Hujan deras dan angin kencang yang melanda kota Pangkalan Balai, Sabtu 9 September 2020 pada pukul 14.30 waktu Indonesia Barat, membawa dampak kerusakan yang sangat signifikan di beberapa lokasi, di antaranya di Mansatu Banyu-Asin. Beberapa pohon tampak tumbang dan beberapa bangunan mengalami kerusakan, di antaranya pada bagian depan kantor. Nampak terlihat beberapa pecahan kaca yang terjadi akibat hempasan angin pada pintu kaca tersebut, dan begitu juga dengan lemari yang berada di depan kantor mengalami pecah akibat roboh diterpa angin. Demikian sekilas info.